Oh, sagra di. O kaisa tabuk social media viral nukmani abono tei tamo sanai sir nwng? Abo koto nokhorwi tongkha hijab sara abo. Abo chwng sari sir. Chini personal life leader rokni ba je kono bekti ni phan ta abo ta no ani ba kana. Kebo jori soitan khe khe khaini kisu kwrwi hai rwba. Sir, abo abo to social media ni jugo ani khorang bai ta kaisa khorang no. Bai ta kaisa jaga theperi nani kono bepar ya. Mo ekta sorojontro bujiya rwba. Abo kichu ya. Amtwi rokno khub biya kisu uri rohorsu. Koto bar wngkha. Abo tai ko. Kichu ya. Ang to kono osamajik kam khaiya bwlwi. Abo kono osamajik. Kebo jodi mwsai tong khe abo ki kono osamajik. Sir, sara duniya mwsalaimani tabuk pailiya abo ki kebo ki kisa ba. Sir, swngmung khe abo kose tabuk ah jaga nwng thik thik da tong je nini khorang viral wng tongmani. Abo bui khai tongna ani khorang no bui khai tongna. Oh, nwng kwrwi ah jaga sir na? Abo jekono borok rok abo khai mano. Abo kono bepar ya.